Chyeju grai kaba sai, yawng hpe a lu ai chyeju wunli hpring ai ahkying aten rai u ga, ngu nna hkalum la hku rai sai. Htunghking hte anhte makam masham gara hku nna, kaning re ai lam hku, shan lahkawng mahku mara, mahku mahkau galaw hkat lu ai ngu ai daw de grau nna sa na. Okay. Htunghking hte makam masham ngu ai ndai hpe ya aten rai mi lai sai re ai majaw i. Htunghking hte makam masham gaw nkau mi a matu grai manghkang ai hku mu ai. Nkau mi gaw ndai lahkawng hpe mahkri shawn ra lam hpe mu ai. I, amyu langai mi a htunghking maka kumla hte Hkristan makam, i ya makam masham ngu shaloi gaw, ndai gaw Hkristan makam hpe tsun nga i. Ndai lahkawng gaw gara hku nna e, hpyen re i, jinghku re i, langai sha re i, dai ni anhte hpung masha ni lapran e, nkau mi gaw htunghking ngu ai gaw, mana maka, jinat Satan hte seng ai re ai majaw, n mai ai ngu ai, ndai daw ni mung nga ai, anhte makau grup yin gaw sharin achyin ai lam law law nga ai. Anhte hpung masha ni mung shingre lapran gaw e, nkau mi i n chye na ai, chye na shut ai, i, zam tsun dan ai lam n nga jang gaw, bai mi dam dam wam wam. Dai majaw ndai ga baw ndai mung anhte tsun nan tsun ra ga baw re i, sharin nan sharin ra ga baw re ngu hku na, dahpawt dai hku chye na ai tsun mi wai, shing rai nna, ndai ga baw hpe jaw ya ai majaw, ndai KBC Japan hpe chyeju dum ai, ning re ai ga baw ni woi myit dai majaw i. Ya jang gaw, anhte gaw, ya ndai gaw shawng ningnan mu na, anhte gaw Hkristan garai n tai shi yang, amyu shawng tai saga ai. We became Kachin, ya ndai gaw, Kachin. We became Kachin before we became Christian. Anhte Hkristan garai n tai shi yang, amyu shawng tai ai ngu ga rai nga i, moi chyawm e gaw, kaning mi ngu ai, anhte Kachin ngu gaw, ndai sasana ni, British ni a, shanhte ndai internationalize galaw ai i, laika hpe anhte hti yu ai shaloi, shawng daw gaw, British ni ga laika gaw Kahkyen nga mung ga, lawm lawm gaw Kahkyen. Ndai 1835, Captain Hannay ngu wa gaw, ndai Inwa i Myen ni hte rai nna Manmaw Mukawng de du lung wa ai. Hpang jahtum shi report laika langai ka da ai. Dai gaw Singpho nga na mung nga ai, Kahkyen mung nga ai i. Ndai John Anderson ni kadai ni ka laika 1861, 75 hkan rai ang sai. Laika buk gaw ya ngai kaw nga ai i, dai ten hkan e shi ndai Manmaw hte wora Mawa lapran de e lam waw na hku, hpaga lam waw na, ndai sa sagawn yu ai shanhte hpung ni, shi bai ka da ai laika kaw mung, Kahkyen nga na lang da hku rai i, hpang e sara kaba Hanson gaw, kaja wa gaw Kachin ngu gaw n nga ai da, rai tim, ndai amyu ni hpe anhte Kachin ngu nna shamying ai re, ndai gaw ya nang gaw tsun hpa gaw n rai i, grai galu ai, grai shuk ai, theory amyu myu, hypothesis amyu myu nga ai re. Rai tim, amyu ngu hpe ndai gaw tsun hku re i, rai gaw dai ni na ga shagu hku sha tsun na, Kachin shing rai yang e, Wunpawng myu sha ni i, ngai gaw dai hpe lang ai, Jinghpaw nga mung nkau mi tsun ma ai i, gara lang tim gaw n ra ngu hku dai hku mu ai i, lang mayu hpe lang mai ai, ndai ten ngu hku ngai dai hku chye na ai. Rai tim, Inglik Myen hku gaw anhte gaw Kachin, ndai hpe gaw, mungkan na matu gaw hkap la ra nan hten ngu hku ngai dai hku mu ai. Dai gaw n lawm jang gaw, anhte Htingnu gaw ayai aya rai na re ngu hku ngai i. Rai jang gaw, anhte gaw Hkristan garai n tai shi yang, ndai gaw dai ni na ga hku Kachin i amyu shawng tai saga ai i, dai gaw ningkam langai rai nga i. Anhte nga jang gaw Kachin Wunpawng sha ni hpe tsun ai. Ya, dai hku nga nga ai kaw e, Myen mung tingtung daw de nga ai anhte ni hpe e, sasana galaw ai, dai shaloi e, amyu langai mi hku i anhte hpe e, Hkristan makam gaw anhte Kachin ngu ai amyu kaw, sinna ga kaw na American hkalup sasana ni kaga ni mung lawm ai i, Catholic ni kadai ni kadai ni shi shi lawm ai, anhte gaw ya hkalup hpung hpe tsun nga ai, hkalup sasana American Baptist Missionaries ni sa na anhte hpe Karai mungga tsun dan ai, hkaw dan ai, shing rai na anhte Hkristan tai wa i. ndai gaw ninggam lahkawng. Dai majaw gaw, ya dai hpawt gaw, ndai gaw htunghking hte makam masham nga re ai majaw, mi na anhte makam masham gaw nat jaw jau ai makam masham da i. Dai gaw e, Hkristan sasana ni bai du jang gaw, Hkristan bai tai wa ai. Dai mung anhte yawng, ndai English hku gaw, mass i, ndai people movement hku na kalang ta, mawng nhtawng rai nna, galai wa ai hku gaw n re le i, dai hku gaw n rai nga. Manga ning daram sara sasana ni tara hkaw jang she, marai sanit i, dai ni anhte hkalup KBC hpe npawt nhpang di ai, marai sanit hkalup hkam ai ngu hpe anhte nbau hta mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw, anhte ndai dai hpawt na ga baw hpe myit ai shaloi gaw, anhte gaw Hkristan garai n tai ai shaloi e, amyu shawng tai ai, anhte dai ni na ga hku Kachin Wunpawng sha ni ngu ai amyu shawng tai ai i, moi gaw dai hku n tsun ai le i, Wunpawng sha ni ngu gaw ya, hpang e tsun ai rai nga. Rai timung, ngai gaw dai hku na tsun ai. Rai gaw, dai hku anhte shawng tai re majaw i, dai ni htunghking hpe myit ai lam, anhte htung hpe bai myit ai lam rai nga i, rai timung, anhte lam hpe sha myit ai n re, ndai gaw kachyi mi sharin la ai daw i, rai gaw, htunghking ngu ai hpa rai ta i, dai gaw basic elements of culture i, htunghking ngu ai shaloi e, ya anhte gaw ka manawt ai, manau tup ai, o, num jaw num ya ai, dai daram hpe sha nkau mi mu na le i, rai tim, anhte htunghking ngu ai shaloi ya, ndai gaw grai kadun ai hku le i, grai galu galang gaw anhte sharin na ten, ndai gaw n nga re majaw gaw, anhte mu na re, langai gaw shaga ai ga, ya anhte ga hpe htunghking gaw, htunghking n shadu ai le i, nkau mi gaw, ဘုရားသခင်နဲ့ ဘာသာစကားမရှိဘူး၊ ယဉ်ကျေးမှုမရှိဘူး၊ လူမျိုးမရှိ၊ ဘာသာမရှိ nga nna e hkaw ai. Rai tim, dai hku hkaw ai wa gaw hpa baw ga shaga ai, Myen ga shaga taw nga i. Dai Myen ga nan mung Myen htunghking part of i Burmese culture re gaw i, Myen htunghking a daw jen rai nga ai. Dai ni anhte shaga ai ga, ndai htunghking rai nga i. Ga gaw ai philosophy ni lawm ai i, shi a ndai value system ni lawm ai le i, anhte majoi n ga i, ga gaw ai, ga hte ginhka ai hku rai nga ya, anhte gaw, ga shadawn e, ani i, Jinghpaw ga gaw ani kani nga jang gaw grai hkungga ra ai, dai hku lawm ai le, dai rai sai le i, ani, atsa i, tinang a kanau kajan, grai hkungga ra ai jahpan gaw i, lawm ai le, dai ga hte ginhka ai i. Dai tsun jang grai law ai. Norm ngu ai gaw, ndai gaw, the rules and regulation of society. Shinggyim nhpawng langai mi gaw, dai hku rai, dai hku mai rai ai, dai hku n mai rai ai, dai hku mai nga ai, dai hku n mai nga ai, ngu ai tara nga ai. Htung tara nga ai. Dai majaw gaw, dai mung htunghking gaw lawm ai hku rai nga i, dai hku n mai re lu i, num ni gara hku nga ra ai, la ni gara hku nga ra ai i, ma ni gara hku nga ra ai, gara hpe gaw gara hku galaw ra ai, ndai gaw sang lang yak grai law le i, rules and regulation of society i. Ga shadawn gaw, ya anhte ga gaw htung tara ngu naw nga i, htung lai, htunghking a npu gaw, htung tara hte htung lai ngu nga. Htung lai ngu gaw loi mi, dai anhte lai n rai nga ai i, dai gaw tara madang gaw n re ai. Rai tim, htung tara nga jang gaw law rai nga i, dai hku n mai ai. Ga shadawn tinang a kani hpe anu ngu mung n mai tsun ai, tinang a kanu hpe nu ngu na hta lai na kaga hpa n nga, dai tara rai nga i, htung tara, law i, n mai tawt lai ai. Ngu yang beliefs i, beliefs gaw anhte kam ai lam i, makam, anhte Karai Kasang hpe kam ai, anhte moi kaw na garai nga ai lam hpe kam ai, dai beliefs gaw lawm ai i, anhte ji nat ni gaw anhte atsawm sha hkungga n nawng yang, anhte hpe machyi shangun ai dingbai dingna jaw ai, dai mung arai rai nga, beliefs gaw rawng ai le i. Symbols, kumla i, kumla nga jang ga shadawn anhte matu manau shadung, manau shadung nga jang anhte amyu rai sai kumla i, symbols, tawng hkawn i, dai ni gaw amyu sha tawng hkawn law hpa law, gara mi rai rai le i, gara amyu symbol, Japan ni a symbol gaw hpa baw rai na i, ndai mu jang gaw, oh, Japan, ndai num ni sa baw, la ni sa baw nga jang symbol shakap ai i. Anhte gaw dai ram madang gaw n nga le, rai tim, anhte lang ai symbol gaw nga i, hpa baw rai na. Bai, Htunghking lai maka mung symbol rai nga i, symbol ngu gaw, lakhana le i, tingketa lakhana. Ya, anhte dai tsun yang grai law, anhte htunghking ngu hpa rai ta ngu i, values, manu shadan ai lam, i, anhte manu shadan ai. Anhte manu shadan ai gaw htung lai hpe manu shadan ai, i, law ai n law ai ngu ai hta htung lai, i, lai jinghkum ai hpe manu shadan ai, i. Ya, mani sha mung, mani shawng shani, anhte kahkri langai ngai, Myitkyina ga du nga laman nga na, anhte kanau na kasha gaw, magun lit gun na katsa hpe wa jahkrum ai. Dai gaw, manu shadan ai lam rai nga i, magun lit gaw hpa pang ai, hpa sha ngu gaw, dai ndai prat gaw, dai ram n rai sa i, rai timung, dai gaw e, dai kumla madun ai i, ndai rai nga i, htunghking gaw ahkyak gaw, anhte shada kumla rai nga i, dai manu shadan ai i, sorry, manu shadan ai. Yang gaw, htunghking hpe loi mi bai yu ga nga jang gaw, ndai gaw sara langai ka da ai laika buk kaw na ngai la da i. Ya ndai gaw lam hte lam i, English gaw layers, lam rai nga. Ntsa kaw na, nang ntsa kaw na yu ga htaw, layers nga kaw na, ntsa kaw na shayu yu na i. Ndai kaw gaw, nambat langai ntsa ndai adan aleng re taw gaw, material i, artifacts, observable behavior. Ndai gaw, ndai hpa baw ga rai ta, ga shaga, ga manawt ai i. Ndai gaw ntsa lam mu sai le, chye sai le, ndai wa hpa baw amyu rai ta, ga shaga hte chye sai, ndai mi ndai hkang i. Kalang lang gaw, anhte Jinghpaw ga ga yang mung, nkau mi n chye re yang gung hkan i. Kalang mi hpungtau labawk hte ngai gaw Innsing wa na matu shi gaw dai, ngai hpe taxi wa shap ya dat ai hku rai nga. Tun daw lam gaw. Sen mung wai i. Yang gaw, dai gaw e, an hkawng gaw shaga hkat ai hku rai nga, shaga jang he taxi la wa gaw, apu ru Japan saga pyaw ne da la, nga hku rai nga, an hkawng gaw ga shaga, taxi manu gade. Tsun mayu gaw, nkau mi gaw n chye ya hku rai nga i, hpa baw ga re ngu ya tu, ma ni le i. Rai tim law malawng gaw shaga hte gaw anhte gaw chye sai, ndai gaw Japan ga i, Korea ga i, Mawa ga i, shing rai bu hpun ai hpe yu yang chye sai. Ndai ni gaw lawm sai, anhte Japan na nu num nim grai sumla, Jinghpaw hkying hkying, Wunpawng htung hkying hkying na sumla grai mara ai le, dai gaw ndai nambat langai gaw rai, observable i, htunghking. Ndai soi mashe mu de gaw ndai rai sai. Lahkawng, loi mi chyi mi sung ai de gaw institution bai rai sai. Mayaw htinggaw de ai lam, ODD sai. Mayaw htinggaw de ai lam i. Mayaw htinggaw de ai mung langai hte langai shai ai le i. Amyu langai hte langai shai ai. Rai jang gaw, hpaji sharin ai lam law ni, ndai gaw grai sang lang jang e, aten grai galu re majaw, dai wa n sang lang sai. Mayat lahta gaw tsun ai hpe, ndai gaw values, manu shadan ai lam, loi mi nambat masum atsang hta gaw, mali hta gaw, ideology, cosmology i, worldviews, ndai ni gaw, ya anhte a htunghking, anhte htunghking hpe chye ra hku nga, ya htunghking zum lang ai ni mung ndai ni hpe anhte yawng hkawn na re i, anhte dai numbawn numla ai, ntsa lam bu hpun sumraw ai, dai daram sha n re, htunghking nga jang, le ndai, ya anhte shanhpyi laika i, ya ngai gaw shanhpyi laika mung hkaja hku rai nga, sara kaba Jali ni, sara Nngai ni i, Ngut Yang kaga, ya mani shawng shani mung dingla langai ngai kaw sa, shi gaw dai labau hkai dan na matu sa hku rai nga i, shi gaw yup na hku sa wa, dai hpe ngai loi mi kyin ai mu na shi bai wa ma i. Tsun mayu gaw, ndai daw de gaw, anhte a hkap la kamsham ai lam mungkan ga gara hku nga ai, gara hku pra ai, gara hku anhte mu mada ai i, anhte chye na ai ngu ai, ndai hpe shi tsun ai hku rai nga, ndai hku i, htunghking ngu shi loi ai sha n re ngu ga i, loi loi n re ngu, amyu langai mi a lam hpe ndai hku shaleng nga ai ngu i. Dai majaw loi mi kadun ai hku, kadun ai nga ting galu rai nga i, kadun ai nga. Ndai gaw gaw, yu, htunghking a dimension ngu gaw, lakung kaba masum i, Jinghpaw ga gaw lakying nga yang gaw kaji, lakung nga yang gaw i, lakung kaba i, hpun lakung kaba. Ya lakung kaba masum nga ai. Dai gaw e, ndai gaw e, nambat langai hta gaw, cognitive dimension i, cognitive nga jang gaw, ndai gaw, chye hkawn ai i, chye hkawn ai hpe tsun. Chye hkawn ai, knowledge, logic and wisdom. Hpa baw hpan i, baw hpan garan nna chye, dai mung htunghking re. I, ga shadawn n-goi latum gaw nsam gade rawng ai, i anhte chye. Shing rai, hpa nga ai, n nga ai, ya anhte baren ngu ngai gaw kalang n mu ga, rai tim baren nga ai da ngu hpe anhte kam ai hte, i, baren nga ai. Garai nga ai hpe anhte kam, garai gaw n mu le i, n mu ga, rai tim kam ai. Ngut yang mungkan nga yawng nga pra ningpawt jan shata shagan gara hku bungli galaw ai, i, dai chye lam rai nga ai. Ndai gaw jahta yang dai ni tup jahta tim n ma ai, i, anhte moi prat e jan shadun ai ngu nga. Moi na salang ni le na ga kun je jan shadun ai ngu, i, jan dung shata ngu. Ndai ni gaw salang ni chye, shingra tara hpe hti ai rai nga, anhte myu gaw moi. I, shingra tara galai jang e, gara hku ya ten hta mam ting na, mam dat na, i, dai rai nga, ya dai hpawt gaw, Myitkyina gaw marang mung htu ai, lamu mung mung ai hku rai nga i, rai rai nna grai, lai mi shawoi na hta laklai ai shani rai. Rai jang gaw, ndai cognitive ngu gaw idea hpe tsun i, hpa baw hpe chye, i, anhte chye taw nga ai, dai hpe tsun nga ai i. Lakung kaba lahkawng gaw, ndai affective dimension ngu gaw, myit hta hkam sha feeling taw i. Anhte tsawm ai ngu kaning re hpe tsun ai. Sana masha ni tsawm ai ngu hte anhte tsawm ai ngu gaw shai nga i. Japan ni tsawm ai ngu kaning re hpe tsun ai kun, nanhte dai kaw nu wa ni myit yu. Anhte tsawm ai ngu kaning re, hpe ndai, ma ndai grai tsawm ai nga jang, kaning re hpe tsun ai kun i. Dai mu ai namchyim, anhte mu ai ngu gaw, kaning re hpe tsun ai, Japan ni mu ai, grai mu ai law, tasty i, grai mu ai, delicious, kaning re hpe tsun ai i. Gara hku bu hpun yang htuk ai ngu mu ai, kahtet ta hpe ra ai, katsi hpe ra ai, ya, ngai hte mung katsi ai gaw loi mi gaw htuk ai hku rai nga i, ngai bai maram yu. Wora, England gaw Liverpool gaw grai katsi ai, katsi ten hta, kahtet ten hta grai gaw kahtet ai, rai tim, ngai na matu gaw grai htuk dum ai hku rai nga i, Yangon kaw du wa jang, myi ni mung loi mi bai ra wa wa i. Camera loi mi wa sa ma i, sa na i. Re sha loi mi gaw wa. Rai nga, gara gaw. Ya gaw. Ya gaw. San sa i. Rai sa i. Gara hku byin na se. Mi na hta gaw. San wa, mi na hta hkrak sa i. Ya gaw. Grau bai hkrak. Grau, grau hkrak wa sai. Hkrak wa sai. Chyi mi. Hkrak. Chyi mi naw ra i. Ya gaw. Good. Ya hte good sai gaw i, o, yu. Rang gaw, emotion i. Ya nkau mi emotion hpe gara hku jai lang. Korea ni sumla hkrung hkan yu yang, pawt mayu jang marawn marawn re i, de de, kadai nga, nga de sa na marawn ai hpe. Rai ang ai dai pawt yang, Japan ni gaw gara hku pawt ai, marawn ai kun i, n chye tsun ai. Anhte ni gaw marawn ai n re ni, hpaw ni gaw law malawng. Ga law jang gaw marawn ai, zim nga na ga law gaw nau n nga ai. Marawn sai, lahtum sai, i. Nkau mi nga ai rai ni kabai ga kau, masin sip jang he grai bai lahpawt dum wa i. Dai rai nga, nkau mi gaw dai. Rang gaw, tsawra ai, i, n ju ai, matsa ai, marawn ai, nsen shakya ai, myi man nsam hte madun ai, hkumhkrang hte madun ai. I, nkau mi, ndai emotion le i, sumla hkrung shi shadang sha ni she ndai Korea sumla hkrung ni hpe yu jang gaw, myi man kaw hkrang shala ai grau law hku rai nga i. Grai gaw, grai re o, myi man hta madun tim yu na zawn re hku rai nga i. Ngai gaw nau gaw n yu ga tim kalang lang yu shawt ai. Ndai gaw affect hkam sha i. Ya anhte tsawra ngu kaning re rai na, anhte htunghking gaw, dai ni yawng htunghking kaw lawm ai i. Moi gaw n tsawra tim dinghku de le i kanu kawa lajang e dai ring. Let me, yang gaw, ndai gaw evaluative dimension i. Htunghking shagu hta jaw ai, n jaw ai i, ginhka ai. Re kun, n re kun le, true or false. Hkrak gaw n chye, moi hka li bu yang, ndai hpyi kawa re law nga i, nkau mi gaw. Dai hku kam le, hpyi kawa re law. Kan machyi jang mung, ndai wora ni hpyi di rai kun nga. Dai ni na hku gaw, tsi hpaji hku gaw, hpyi di hku gaw, n mu sai le, n rai. Kan machyi ngu gaw, n san n seng ai shing rai lu, sha sha shut na hpa baw lam ma ma ra ai. Tsawm ai, n tsawm ai, ndai ni mung judge, ndai manu hpe dawdan ai kaw lawm ai hpe, judge galaw gaw lai, gara, kaning re hpe nang tsawm ai ngu rai, kaning re hpe tsawm ai ngu. Ndai mung mi na hte bung ai, lahta na hte loi gaw bung ai rai tim, ndai gaw, manu dawdan ai daw, manu daw, amin ahkyeng rai jang, hpum ai hte lasi ai. Anhte ni gaw, hei, nang grai hpum tsawm nga le, dai hpe tsun ra ai rai nga i, hpum ai hpe tsawm ai hte toi le i, anhte hpe nang grai hpum tsawm nga le. Dai tim sana masha ni gaw, Europe masha ni gaw hpum tsawm nga ai gaw htung nga, hpum ai hpe gaw n ra i, fatty i, Japan ni gaw gara hku rai gaw, hpum ai gaw tsawm ai n re hku rai nga, grai an di nga i, hkamja lam hku mung. You are so cute, very fatty nga jang gaw, apyen katut sai i. Dai re hku rai nga i. Dai mung n bung ai le i, anhte gaw hpum hpum di di rai jang he, ngai pyi kalang lang kan tit tit rai jang, sara ya he yu tsawm ai. Kan tit ai gaw kaja gaw n rai nga i. Nang yu yang wa mi a tsawm tim hkamja lam a matu hkrit ra he rai. Sara ya loi kan tit yang he yu tsawm ai, mi gaw n tsawm ai. Yu anhte a htunghking kaw e ndai, ngai hte ngai i, shai ai hpe tsun ai. I, rai sa, rai gaw, dai kadun ai hku i, htunghking ngu hpa rai ta, ndai jawng hkan gaw, bat hku sharin ai rai nga ndai gaw, anhte i, grai, nu wa ni hpe ya dai gaw, grai kadun ai hku i. Rai gaw, htunghking a ningpawt gaw Karai Kasang re ngu hku bai tsun mayu hku rai nga i. Amyu shagu a ndai mythology ngu ai n-gup mau mwi nga, hpan da mau mwi i. Anhte kaw gaw, anhte na gaw, anhte na mashangai shaprat ai mau mwi i, ndai rai nga. Mythology ngu ai n-gup labau lu shajang ai i. Dai kaw e Karai gaw nga yawng nga pra a ningpawt daju re lam tsun ai i. God as the source of every existence i. တည်ရှိခြင်းရှိသမျှရဲ့ အစ i, အဦး i, ဖြစ်ကြောင်း i, Karai Kasang hpe dai hku tsun hkai nga i. Chyum laika hta dai sha rai nga, Yuda ni mung Karai Kasang e mahkra hpe shapyin dat ai i. Shinggyim num hte la hpe hpan ai nan, dai nan htunghking re hku rai nga, shinggyim num hte la hpe hpan ai. Shinggyim masha nga jang gaw htunghking gaw nga sai le i. Dai majaw shinggyim num hte la hpe hpan ai ngu ai nan, shinggyim masha hpe hpan ai ngu ai dai nan htunghking rai. Mayat maya mu, mungkan ga hpe jahpring mu nga jang gaw, mayat maya nna mungkan jahpring jang gaw, gara hku matut mahkai na, gara hku mahkri shawn na, gara hku kanawn mazum hkat na ngu ai gaw ra sai, dai gaw htunghking rai. Bai nan mungkan hpe up, mung sa du hkra htunghking kaw lawm ai hku i, mung sa du hkra htunghking kaw lawm ai, dai hpe tsun ai. Dai hku mu lu ai i, nga yawng nga pra mung Karai a majaw nga wa ai, nga wa ai hku hkai ai i. Nothing is self-existence. Shi na shi byin wa ai ngu hkai ai gaw nau n nga ai i, ya anhte kaga ni nga na le, ya anhte tsun ai gaw, Chyum laika hte anhte amyu a lam hpe myit ai rai nga i. Shi na shi byin wa ngu hku mung nga ai, dai gaw teng, hpan da ai Karai ngu n nga ai hpe, dai hku hkap la ai ni mung grai nga ai i. Rai tim, anhte gaw ya Chyum laika hte anhte a Kachin a lam hpe myit kaw bang nna tsun ai lam rai nga i. Anhte amyu ni hkai ai kaw mung, Chyum laika kaw gaw hpan da ai, n-gup aga hte hpan da ai, anhte a maumwi kaw gaw shangai ai hku hkai ai i, shangai shaprat. Shangai shaprat ai nga jang gaw, grau pyi lachyum sung ai hku rai nga i, grau pyi lachyum sung i. hpring ai nga jang gaw grau n tsun. Tsun mayu gaw nga yawng nga pra mahkra gaw, Karai kaw na ningpawt ai nga jang gaw, htunghking mung, i, Karai kaw na ningpawt ai, i. Ndai hku nna makam masham hte htunghking gaw kayau kaya rai, ruti langai kaw na sha byin wa sai lachyum hpe mu lu ai. Dai hku nga yang gaw, htunghking gaw Karai kaw na nga wa ai rai nga ai. Chyum laika kaw mung, ya, ga shadawn e, Abraham hpe shaga ai, i, hpang jahtum gaw Egutu de pawng dung ai, mayam yam ai, dai kaw na bai pru wa ai, hkrun lam hta e, Sina bum kaw e, Mawshe hpe Karai Kasang gaw laika jaw ai, tara kanu 10 jaw ai, i. Dai kaw na gaw, jaw jau laika, tara jahprang laika, matut mayit manoi hti wa ai shaloi gaw, Yuda masha ni Karai Kasang a amyu tai ai shaloi e, kaning re ai htung lai hkan nna, amyu tai sa wa na ngu ai hpe sharin nga i, anhte hti yu sha. Dai sha rai nga. Anhte a lai, anhte hpe mung, ninggawn wa magam e laika jaw ai. Yu lachyum gaw bung ai hku nga, Karai rai nga ninggawn wa. Dai laika jaw ai i. Mawshe chyawm e gaw kalang mi shawng na lang gaw loi kahpu ni, shi amyu masha ni hpe pawt mayu nna ga ayai kau ai nga i. Hpang e kalang bai la. Anhte amyu ni gaw dai pawt ai hku gaw n rai, kawsi nna ju sha kau ai. Ju sha jang hte yawng bawnu de rut rai nna, nat moi na jai wa dumsa ni gaw, masum mali ya laika mung n yu ai, hkai lu, mani nang ngai kaw sa ai, salang wa mung, kai tsun ai hku rau ngai gaw yup nga shat sha ngut ai hte rai jang, hi an hkawng gaw yup mayu wa le, yup nga hkra gaw n rai le shakut ai gaw, shi hpe ngai tsun da rai nga gaw i. Tsun mayu gaw grai lu tsun ai, bawnu kaw sha bang da majaw i. Dai jang gaw, Karai kaw na byin wa ai hkrai rai nga ai. Chyum laika hta i anhte ndai daw gaw, lakjet kaga san di baw rai nga i, Chyum laika na htunghking ningli lam gaw jang gaw i, ang gaw, Yesu nan mung Yuda htung hkan wa le i, matu mung kadoi ai shalai wa ai poi ni mung lawm ai, shi a htunghking hpe hkungga ai. Rai gaw, rai timung, anhte ya nang kaw lai hkring hkan gaw, lai hkring gaw tsun na rai timung, ndai gaw tsun shalawm ra gaw, ya ya bai ndai ngut jang sang na, htunghking ngu gaw yawng kaja hkrai gaw n rai, masha a lata du jang gaw n kaja, mi Karai e jaw ai gaw yawng kaja, rai timung, masha a lata du jang, masha e jai lang kau jang, n kaja ai ni lawm wa i. Shada tsawra myit madun na hta, htunghking gaw hpang ai gaw bau dai daram kaba ai sha n jaw yang, nga uloi dai sha n jaw yang, nye kasha hpe n lu jaw sha nga de, dai hku myit rawng ai ni mung nga wa ai. Dai gaw masha jahten ai lam rai nga. Hkristan htung wa mi rai tim maren sha re, grai jaw ai, anhte majoi shadu ai sha re. Masha lang kau jang gaw Hkristan nawku htung mung, English hku gaw institutionalize, masha lang kau jang gaw masha lata kaw rai wa, mungga majing hpe mu na mung yak wa, i, mungga majing hpe mu na mung yak. Dai hku re hku rai nga i, maw ya anhte ya ja ha aten katun chyum jawng gaw anhte tsun ai i, ya nkau mi gaw grai dam ai rai nga, ya ngai nang gaw na lu ai, ya anhte ndai buga shata pru, ya ngai shata pru gaw, anhte hkan mung dai mi ngai tsun ai shawa num hte bung ai hpung masha ni, i, maw ya ngai ka ai majaw ga dai hpe bai tsun ai le, ya nkau mi gaw katsing kalang rai grai bai kajawng wa na, ngai na Facebook kaw ka ai rai nga, dai hpung masha ni a matu theology ngu ai kaw ngai mara ngut sai re, dai hpe bai tsun ai ga re. Shawa num hte bung ai ngu gaw, htaw kap le kap le i, wora wa mungga madat la yu, lera wa mungga madat yu, wo kaw madat na, amen, amen nga yu, le kaw madat na, ayan hkun a ya de sia nga i, dai she yu, tinang a nawku hpung na sara ni hpe gaw, wenyi n rawng ai, hpa mungga mung n chye hkaw, htunghking lam kaw tsun dat yu, amyu lam kaw jahta dat yu, a maya bu, wingin gaw, wingin hkaw a maya bu, a maya bu nga, htaw kap le kap le i, hpang jahtum, machyi makaw si htan lashan rai jang gaw, dai tinang a nawku hpung de bai du, wora ni gaw, lit nla gaw i, ngut jang gaw, shanhte gaw, shanhte hkaw nna, gara de yawng rai maje i, alu ni lahkawn sha mat wa, nta ni gap la mat wa, ngut sai. Nang machyi makaw si htan lashan rai yang, shi hpe tam mu sai. Hpa majaw shanhte gaw sanit kaja gaw gap da ai hpung mung n nga ai. N-gup kaw rai nga, n-gup kaw rawng ai re majaw, dai kaw tsun kawut, hpung masha ni gaw dai kaw alu nga n nga dai de rut, tinang a buga kaw, tinang a kanu buga hpung, amyu mungdan dinghku masha hpe du hkra gaw gap gram nga kaw gaw, galoi mi yawm nna bang shingrai pyi n bang kun, wenyin hkawng a maya bu nga na le i. Dai rai jang gaw, masha gaw wenyi, ya, wenyi ye tat tat ngu gaw n nga hku rai nga, wenyi lam san san ngu gaw n nga, masha nan hte dung taw kra hku na wenyi lam san san rai nga i. Dai grai myit yu ra yaw nu wa ni. Wenyi lam, nang wenyi n-gun lu ngu hpa baw hpe tsun, ngai hpa baw hpe tsun ai, ndai rai nga i. Dai majaw, moi ya anhte ten dun chyum jawng kaw n tsun saga ai. Ya anhte kanu kana nang kaw, doi tsin i, shi lawm ai majaw ngai dai hpe shahkring hkring tsun ai, ma shi kaw na ngut sai le. Yu, nanhte sara ni law, nanhte bungli galaw mu. Hpaw ra zawn zawn, le ra zawn zawn, mung masa zawn zawn, htunghking zawn zawn, amyu la wa zawn zawn hkum tsun. Nanhte bungli gaw wenyi lam san san sha, kaning re wenyi lam, masha hpe jum lang nga n rai i, anhte myit yu. Masha taw law hkum nan wa dung taw nga gara hku wenyi hkrai rai na i? Ndai hpe anhte dai ni ginhka lu ra hku rai i. Dai majaw gaw, nawku hpung nga timung, ndai gaw kachyi mi lapran kaw shang tsun ai lam rai i. Nawku hpung nga timung masha re i. Masha re majaw, dai masha ni gaw, amyu htunghking hte nga ai ni re ai. Rai timung, dai hpe masha lang kau jang gaw, i, Karai mungga mung tam n mu wa, ndai zaw hkat kau ai hku rai nga. Sara kaba langai mi gaw hkrup dat byin ai da, hkrup dat ngu zaw hkat kau ai. Dai zaw hpe hpaw ra hku rai nga, zaw hpe hpaw. Zaw n hpaw jang gaw, lai mi shadam ai mungga zawn zawn anhte hkam sha na. Rai sa, dai gaw, Karai Kasang gaw htunghking a npawt re gaw teng ai. Rai timung, htunghking hpe masha lang kau sa nga jang gaw, masha lai lai jang gaw, htunghking dai mung n kaja hku tai wa. Yawng gaw masha lata kaw hpa rai nga i? Masha ga law jang, nawku hpung ga law ai tai wa. Masha bra jang, nawku hpung bra ai. Masha kaja jang, nawku hpung kaja ai. Karai Kasang mung myi man pa ai, dai sha rai nga. Hkristan ni maka n kap jang, Karai Kasang nan maka n kap ai zawn rai nga ai. Dai rai nga. Masha hta re ngai chye na, masha, i, lu kawng bu bai, lu kawng yin pyi pyi, Karai Kasang ma kaja, dai sha re ngu i, dai majaw ndai gaw, Karai Kasang gaw htunghking a npawt gaw re, rai timung, htunghking hpe masha e lang kau nna n re ai hku, adip arip re ai hku, dip lu dip sha ai hku lang kau jang gaw, dai htunghking mung n kaja. Nawku htung rai timung n kaja i, majaw anhte nkau mi tsun ai le, hpung sara ni hpe hkum shut mu law, hpung sara ni hpe hkum woi hpan mu law. Rai timung, shada tsawra myit hte ra rawng jang gaw, shadum jahprang hkat ai lit gaw nga ai i, kadai hpe marai rai shada da. Ok, rai sa. Rang gaw, Wunpawng htung hte e Hkristan makam masham. Wunpawng sha ni gaw moi Hkristan garai n tai ten nat jaw htung hpe hkan lang wa sai. Ndai nat jaw htung hte anhte htunghking gaw kayau kaya re ai daw nga ai zawn, san san di ginhka mai ai daw mung nga ai. Dai ni Hkristan prat e hpa mi galaw tim Karai Kasang kaw akyu hpyi nna galaw ai hpa, moi nat jaw prat e mung, hpa galaw na rai tim, tinang a gumgun gumhpai, ji nat hpe shana let galaw wa sai. Dai majaw Wunpawng htung ngu ai anhte htunghking ningli hpe nat hte seng ai lam ni re ngu sawn la hpa n nga hkra, matsat shapat, matsat kau shangun ai Karai masa ningmu pru wa ai. Moi gaw teng gaw teng ai le, dai ni anhte hpa galaw tim kyu hpyi hpa, moi na ni mung hpa galaw law, nat hpe shawng shana nna galaw ai. Karai nga ai hpe gaw kam ai rai timung, Karai hpe hpyi na gaw n chye, dai majaw sasana ni gaw, Karai gaw nanhte kaw nga ai, rai timung, nanhte gaw Karai hpe n jaw jau ai, i, Karai a tara hpe n chye ai majaw, dai ni anhte gaw dai nanhte kaw nga nga chyalu Karai a tara hpe tsun dan ai re i, sasana ni. Yang gaw ngai ka da hpe ndai daw gaw loi mi galu ai majaw hti dan na, American hkalup sasana ni mung shanhte galu kaba sai sana ni, masha ni a myi hte dai aten na anhte amyu gaw malala re ndai backward, primitive, root, wild, hill people i, angi angaw angawk angak, matsat shapat, karing karang re hku mu masai i. Ndai ni gaw anhte yin la ra taw mung gaw nga ai i. Dai zawn, dai gaw ndai social life hpe tsun i, nga pra maka hpe tsun ai. Myit masa manu maka hpe tsun ai gaw n rai nga i. Anhte gaw Zion nga jang gaw masha hte ni ai baw n re ai. Zion nga jang gaw sasana ni hpe pyi n lu hkap la sai i. Kahtam wa na nga, hkyim wa na rai nga. Sasana ni hpe kaja hku mu ai nga ai, ndai laga buk gaw hti yu shaloi gaw, Manmaw grup yin kaw e sasana ni lu ai shaloi e, Hkristan n re nat jaw wa she, shi mare kaw jawng hpaw ya na tsun ai. I, tsun mayu gaw, Zion n rai nga dai gaw i, grai pyi zen ai ga rai nga, Hkristan gaw ndai jawng gaw ra re ngu, galu kaba mayu ga rai nga i, zen ai lachyum rai nga i, hpaw ya sai kun, hpaw ya sai kun, dai daw gaw n chye sai. Dai zawn byin shangun ai gaw, prat madang n dep ai nat jaw htung a majaw re ngu ai mu mada ai hte, Hkristan tai wa ai shaloi, moi nat jaw prat na htunghking yawng hpe matsat kau kabai kau ra ai ngu, Karai masa ningmu hte Hkristan shatai ma ni ai. I, ya, ndai gaw general i. Ya, sara kaba Ola Hanson a lam i. Ola Hanson gaw dai ni, dai nanhte a nat ni hpe sha kabai kau mu, manu dan ai nanhte htunghking hpe gaw hkum kabai kau mu nga shadum sai nga, n-gup aga, n-gup labau hta mu lu ai i. Ndai gaw tsun ai rai tim, ngai hku na gaw ka da ai gaw garai n mu ai i. Shi na ndai 50 ning, KBC a 50 ning Jubilee zuphpawng hpaw mungga hta gaw ning nga ai. Nanhte a htunghking nkau mi gaw kaja nga malit dai, rai tim n tsawm ai, nga i. Dai hku nga hku rai nga. Nanhte htunghking nkau mi gaw kaja ai da, rai tim n tsawm ai da. Rang gaw, rai tim Ola Hanson hpe gaw anhte laklai hku gaw mu ra i, Ola Hanson hpe kaga ni hte n bung ai shi. Shi gaw ndai Jinghpaw hti laika ni ka da, ka ai gaw yu shaloi gaw, Jaiwa ga, Dumsa ga, Ningi ga, dai zawn re ni hpe kadun kadun rai nna jawng kaw sharin na hku shi galaw da ai hpe ni, laika buk dai gaw ya ngai kaw nga i. Shi gaw laklai gaw laklai ai. Rai timung, dai aten na shanhte htunghking hku gaw, lam lahkawng la i. Anhte nan mung, anhte Wunpawng sha ni nan mung dai aten e, nanhte mi na htunghking nkau mi gaw hkan mu ngu jang gaw, grai bai yak na hku masa mung gaw nga ai hku rai nga i. Grai yak na re. Dai majaw gaw, sasana ni gaw kabai kau ngu mung, amyu mi hkaw gaw, jaw ai zawn mung, mu na lam mung gaw nga ai hku rai nga ai. Ga shadawn e, Yesu hpe kam tim tsa gaw mai lu ai ngu nna, dai hku hkaw ai hpung ni mung nga ma i. Jang gaw, Yesu a sai ngu nna mai lu nga jang, dai lu ai de grau law ai nga mung na ma i, dai tsa lu ai hpung de, mai ai nga de grau law ai nga i. Rang gaw n jaw daw nga i, dai majaw gaw, htunghking sasana ni e, htunghking mahkra jinat ten, jaw ten na gaw, nanhte n mai ai ngu ai mung, dai aten na hku gaw, tsun ra na zawn mung gaw rai na, rai ang sai ngu le i. Rai timung, dai ni na myi hte bai yu shaloi, Hkristan tai ai nna htunghking mahkra hpe e kabai kau ra ai nga jang gaw, dai ni na myi hku gaw, sasana ni gaw anhte hpe e Hkristan sha tai nna, Kachin gaw n tai ra sai ngu ai hku sharin ya ai zawn rai wa hku rai. I, dai zawn zawn byin wa. Dai gaw dai ni na myi hte mu ai yaw. Dai ni na myi pyi yawng e mu ai n re i, ya ngai mu ai ngu ga ai, dai hku i. Nkau gaw dai hku n mu ai i. Rai jang gaw, dai hku nan mung gaw bai ai n jaw. Dai ni na myi hte yu ai yaw, moi na myi n re ya gaw, dai ni na myi hte ngai yu ai. I, maga mi de dai hku sha ngu tim, mi kaw na hkan lang myit kap hkrat wa ai tinang a htunghking lai maga ni hpe tsep gawp kabai kau ai lam gaw bai n nga. Hkristan tai na htunghking hpe kabai gaw shakut ai. Rai tim kabai kau lu ai lam, tsep gawp kabai lu ai lam gaw bai n nga. Magun lit mung gun mayu ai. I, mayu da ma mung galaw mi. Dai majaw gaw, moi sara ngai gaw, nat lagu jaw ai pyi naw nga ai i. Hkristan tai tim le, mi na htung hpe n kabai kau lu hku rai nga. I, dai majaw gaw, Dai hku n kabai kau lu ai re majaw, nkau htunghking ni hpe, dai shaloi e nkau htunghking ni hpe loi li sharai jahpra, jahpra n rai yaw ndai gaw, sharai jahpa la ai, jahpa ai ngu lit shatsang la ai i, shatsang la nna jai lang wa saga ai i, ga shadawn manau nau ai hpe 77 ning hta Hkristan manau shatai ai i, dai mung ya, anhte sara wa Doctor Hkyen Naw ngai e kalak mi hpung hte tsun dan ai i, dai manau nau na pyi gaw, nkau mi gaw grai myit n hkrum ai i, myit n hkrum ai nga i, dai bawng ai shaloi le i, myit n hkrum ai rai timung, hpang jahtum gaw grau, myit hkrum ai ni gaw grau law ai hku rai nga i, grau law rai na, dai ni gaw lang ai, nau ai, kaja mung gaw kaja nga ai, dai ni anhte i manau lama hte n nau yang, anhte amyu gaw hpa re ngu pyi gaw tam loi yak na rai nga i. Kaga htunghking ningli ni hpe anhte bai myit ra ai taw le i. Dai hku galaw wa ai shaloi, htunghking hte makam masham a lapran e ahtu agawng hkat ai lam gaw i byin wa, dai ni lu hkra rai nga i. Dai majaw, htunghking hte makam masham ngu ai byin hpan hpe, Wunpawng Hkristan ni hku nna tang tu ai hku hkaja ra ai. Ndai gaw jawng kaw nan bang ra hku rai nga i. Jawng gaw, ya aten kadun, Chyum jawng ni hpe ya hte anhte pyi tsun sai i, ndai subject langai bang ra, htunghking hte makam masham. Dai n galaw jang gaw, mai hpungtau ni mung, hpungtau she galaw tim maga mi de gaw htunghking salang rai nga i. Ndai gaw yen n mai hku rai nga i. Dai majaw gaw, ndai hku na e, anhte gaw Hkristan tai nna htunghking hpe kabai kau shakut ai, sasana ni mung anhte hpe dai hku gaw sharin ya ai. Rai timung, anhte nan mung dai hku shakut saga ai. Rai timung, teng sha gaw anhte gaw Hkristan tai timung, mi na anhte htuk hpe kabai kau gaw n lu ai i. Mi tsun ai hte maren anhte gaw Hkristan garai n tai shi yang e, amyu shawng tai, Kachin ni shawng tai saga ai majaw, dai hku byin saga ai, ngu i. Dai majaw, dai ni gaw anhte Shanhpyi laika hte Wunpawng htunghking ngai na area bai rai mat sai i. Ya, anhte htunghking lam nga jang gaw, Shanhpyi laika bai hti ra hku rai i. Dai gaw e, Nat Jaw htung hte, ya marang mung, Nat Jaw htung hte e, anhte a Shanhpyi laika hpe e, garan kau ra hku rai nga. Nat Jaw htung ngu gaw religion rai mat sai i, i gaw religion, bada tiya, ndai kata kaw rawng ai gaw, anhte a htunghking i, nsen na lu ai kun marang htu wa. Na lu ai. Na i, shingdu de na grai garu nhten. Dai hpe ginhka ai hku rai nga i, Sara kaba Hen Sen shi ka da ai laika ni hpe hti shaloi mung, ga shadawn ai jaiwa ga gaw, jaiwa ga gaw, nat hte n seng ai, anhte amyu a labau re lam hpe, shi gaw asan sha ka da nga i. Dai majaw, jaiwa hpe shi gaw storyteller ngu, maumwi hkai ai wa, labau hkai ai wa, ngu na, dai hku tsun ai i. Dai rai gaw, ya nang gaw mi ngai tsun sai, Wunpawng sha ni labau hta ningbawn wa magam e Shanhpyi laika jaw sai labau anhte hkai nga ai i. Ndai gaw anhte a htunghking matsun maroi nga pra maga, mahkra ndai gaw rawng ai hku i, dai gaw mi ngai tsun sai, Chyum laika na ish, Mawshe hpe Shanhpyi laika jaw ai mabyin i. Dai jang gaw, Shanhpyi laika ju sha tim ndai laika hpe n shamat ai. Moi anhte amyu ni hpe Shanhpyi laika lu sai rai tim, dai hpe ju sha kau sai, ngu yang, madat ai n pyaw hku rai nga i, ju sha kau ai. Sha bang da ai hku i, sha bang da ai. Dai majaw ndai gaw mi tsun ai, Shanhpyi laika gaw ju sha timung n mat ai, anhte bawnu machye machyang kaw rawng ai. Ndai kaw na anhte htunghking ni mahkra ndai kaw e, labau wa hku, ndai kaw na pru wa hku, i, re ngu ai ndai. Dai majaw dai ni htunghking chye na nga jang gaw, Shanhpyi laika hpe anhte hkaja ra hku, i, hpung masha ni ndai hpe chye ra ai. Ya maigan de nga ai ni, grau nna i, kalang lang gaw maigan nga ai ni pyi grau shakut ai re law, anhte nang kaw na ni hte htunghking hte makam masham nga ai sharin hpawng mung ngai galaw ai, ngai n na rai na re i. Shanhpyi laika hte awm dawm nga ngai America na ni hte, shara lahkawng kaw dai ga baw hpung masha ni hte tsun ga ai. Nang gaw anhte buga na ni gaw dai ga baw mung n hpyi ai i. Dai hku gaw re hku rai nga. Ngut jang e, Karai masa hte amyu sha lam nga. Htaw America na hpung nawku hpung langai hte, i, anhte buga he grau, buga mung grai myit ra baw rai nga i. Tsun yu gaw maigan nga ni mung grai shakut ai hpe tsun yu ga la i. Amyu a lam ni grai myit ai hpe, dai tsun yu ga. Shanhpyi laika ngu shi gaw, shanhpyi kaw ka ai laika nan gaw n rai nga i. Dai ni na hku gaw. Rai timung, dai ni gaw laika buk hku anhte mai mu ai. Na hkra anhte htunghking lam hpe chye nang a jang gaw, chye mayu jang gaw, ndai shanhpyi laika hpe hti ra hku rai nga i. Shanhpyi laika hpa tsun a ta? Ya ahkyak ai ndai rai sa. Shanhpyi laika gaw Kachinness a lam tsun ai. Anhte Wunpawng sha ni, nhpaw ni, Kachin ni hpa re ngu hpe tsun ai. Karai Kasang a, i, Karai Kasang gaw gara hku anhte hpe shangai shaprat nna amyu shatai ai, hpan da ai, ndai lam hpe tsun ai. I, shanhpyi laika ngu shaloi maumwi ni lawm ai matsun maroi, ga shakawp ni, mahkawn ningchyin ni, anhte a lai maka ni, anhte hkan lang wa ai lam nga pra hkrat ai lam ni rawng ai. I, shanhpyi laika gaw, ndai shi a content ni le i, dai mi ntsa lam tsun ga nga jang, ndai gaw ngai kaga shara hkan mung tsun sai re. Ya, dai ni nanhte nu wa ni hpe, ndai ninggawn ta wa nga yawng nga pra ningpawt, the origin of universe. Shanhpyi laika hpa tsun na ta i? The origin of, ndai anhte a mungdan lamu ga gara hku shangai ai lam lawm ai. Shinggyim masha a ningpawt, the origin of mankind. Bai, anhte amyu a ningpawt, the origin of Kachin. Ngut jang, the origin of Kachin culture and tradition. Ngut jang, anhte makam, grai law ai le ndai gaw ginrung ni hpe tsun dan ai ga. I believe in the existence of the invisible spirit. Kachin mung masa ningpawt. Htunghking ngu gaw mung masa mung lawm ai yaw, mung masa i. Anhte mung masa, gumchying gumsa, gumrawng gumtsa, gumlau, gumsa ngu ndai mung masa rai i. Ngut yang, tengman ai lam, tara malang ai lam hpe hkungga ra ai, manu shadan ra ai lam rawng ai i. Ndai gaw shanhpyi laika, ndai ginrung le i, ginrung ngu gaw ahkyak ai taw. Ndai gaw lakying na anhte grai bai mai shachyaw la hku rai nga i. Rang gaw, htunghking hte makam masham ngu ai shaloi gaw, ndai gaw anhte aten galu la nna e, hpa ja ra gaw re ai, rai tim dai hpawt anhte gaw, htunghking hte makam masham ngu ai gaw, hpyen n re ai, i, shan lahkawng gaw ginrun nga ai, kalang lang gaw ginhka byin n lu ai, Karai kaw na she htunghking hpe jaw ai lachyum rai nga, dai gaw Yuda Chyum laika hpe Israela ni labau hpe hti shaloi mung, amyu shatai na shawng shaga ai, ngut jang dai amyu gaw gara kaning re htung lai hkan nna, nga hkrat wa na lam hpe matsun ai. Anhte a labau gaw mung dai hku rai nga ai. Dai gaw ninggam langai mi, nambat lahkawng ninggam hta, htunghking gaw Karai jaw ai gaw re teng ai, rai timung, masha e lang kau jang, dai htunghking gaw n kaja ai ni lawm wa ai. Dai majaw, dai htung n kaja ai tai wa ai. Kalang lang gaw htunghking kaja tim masha lang ai ni a myit jasat n kaja jang gaw, htunghking n kaja ai tai wa. Dai majaw, dai ni anhte htunghking ngu tsun ai shaloi gaw, kaja ai daw nga ai, n kaja ai daw nga ai. I. Maga mi hku mai yu ai gaw, Hkristan htung kabu gara shiga ngu ai gaw, htunghking hpe jen ai hka jen i, yesit, dai hku mung mai mu ai. Hkristan tai wa ai shaloi she, mi gaw yawng kaja hkrai shadu ai le i. Hkristan tai wa ai shaloi, dai ni na mi hku, nkau mi gaw kaja, nkau mi n kaja, ndai daw gaw kabai kau ra, ndai daw gaw naw hkan mai ai ngu ai ni hpe mung mu wa ai. Anhte dai hku mu wa ai. Rai timung, anhte Hkristan tai wa ai shaloi chyawm gaw, sasana ni hte anhte hkrum ai ten hta gaw, anhte wa malala, prat madang hku gaw malala rai nna, nga wa ai re majaw, anhte hpe nanhte Hkristan tai jang gaw, shanhte gaw n yat ngai hti gaw n lawm ai, htunghking ningnan ngu ai rai nga. Mi na nat jaw prat na hpe gaw htunghking dingsa ngu tsun ai sasana ni lang ai ga, Sara kaba Hanson lang ai ga i. Yesu hpe kam nna Hkristan tai wa ai daw hpe gaw htunghking ningnan ngu ai. Dai majaw gaw nanhte Jinghpaw ni, moi gaw Jinghpaw nga le i, nanhte Jinghpaw ni, Wunpawng law hpa law nga n nga le moi daw gaw, nanhte Jinghpaw ni, Htunghking dingsa hpe kabai kau nna, htunghking ningnan hta nanhte kamsham yang e, asak hkrung yang she, nanhte prat mung galu kaba wa ai, ngu ai i, dai hpe shanhte tsun ai. Sara kaba Hanson gaw Ja hte Lungseng Jubili laika hta, ndai 1, 2, 3 le 27 ram du hkra rai ang sai. Hpa tsun a ta nga yang e, nanhte ni hta Jinghpaw masha ni Yesu hpe chye ai majaw, galu kaba jat wa lu ai, galaw nang lu ai magam bungli ni nga nna i, ka tawn da ai, anhte hti, laika buk lu ai ni tam hti yu ga i. Jawng sara chye galaw wa ai, i, hpyen la chye galaw, amyu myu la shi grai law ai. Tsun mayu gaw, Hkristan tai wa majaw anhte gaw galu kaba ai, ngu ai. Dai gaw teng ai, sasana ni a majaw, Hkristan tai majaw, anhte bum kaw na layang de yu ai, nam maling kaw na masha maling de shang wa ai, i, htaw mungkan de du hkra anhte hkawm na chyinghka hpaw wa ai, i, dai ni gaw grai teng ai, i. Dai majaw, anhte gaw Hkristan tai ngu gaw moi gaw, ngarai hkrit nna tai ngu hta galu kaba mayu nna tai ai gaw grau law ai hku rai nga i. Rai tim, dai ni na myi hte bai yu jang gaw, anhte a htunghking yawng hpe kabai kau na gaw bai n ang ai hku rai nga i. N ang ai, shinggyim masha re majaw htunghking gaw, lang ra, hkan ra, gara amyu mung, i, Hkristan amyu ngu n nga la i, Hkriyan lu myu sutram mashi bu ngu ngai jawng ma ni hte galoi matsun ai. Gara amyu gaw Hkristan tai wa ngu sha nga i. Dai majaw gaw, dai ni anhte gaw Hkristan tai wa timung, mi na anhte amyu htunghking kaja ai lam ni hpe anhte bai hkrawk la ra ngu gaw, dai ni na myi, dai ni na ningmu rai nga i. Dai pyi yawng gaw n mu ai mi ngai tsun sai, nkau mi gaw Hkristan tai jang gaw, bada tiya, Hkristo gaw yungji lu shi, lu myu mashi, yin chye mu mashi, bada saga mashi nga i. Rai tim, Karai a, Hpaya Htakin ye bada saga ngu gaw bai n nga la i. Anhte Myen ga ga na kun, Japan ga ga na kun, Jinghpaw ga ga kun, English ga ga, dai sha rai nga i. Dai majaw gaw, dai amyu langai mi, amyu tai let Hkristan tai ai ngu ai, dai hpe balance gaw grai bai galaw ra hku rai nga i. Dai majaw dai ni anhte ya ngai ahkyak dum ai gaw, anhte gaw ladu lai htunghking hpe manat ai nga yang mung, htunghking hpe lang ai ni bai tai wa na de, mi na de bai du wa na. Rai timung, masha re, anhte amyu langai tai let, anhte htunghking maga kumla hpe lang nna Hkristan tai ai. Hkristan tai mat ai ni gaw n re hku rai nga, Hkristan tai ai ni, Hkristan htung hpe hkap la kamsham ai ni ngu ra na hku rai nga ga si gaw, Hkristan tai mat ai, mat ai yu. Hkristan tai jang gaw amyu n ra sai nga jang gaw, Hkristan tai mat ai ni, i. Dai ni Myen tai mat sai gaw nga jang gaw, dai hte loi bung wa ai i. Ga si hku na madat yang le. Dai majaw gaw, dai hku n mai n rai na, dai gaw ntsa lang. Dai tim loi sung ai madang hta gaw, ndai htunghking kaw ai mi ngai madun ai leya mali nga i. Leya mali gaw, lam mali kaw na le sung htum ai kaw she, anhte amyu ni kadai re ngu hpe, shaleng taw nga hku rai nga i. Shaleng ya ai. Anhte mung Karai a, mi kaw na Karai a kasha ni re, Karai hpe kam ai ni re, Hkristan tai ai hpang she amyu tai ai gaw n re mu. Dai hku nga yang gaw, Hkristan naw tai ra na i taw, mi kaw na Karai Kasang amyu rai yang gaw, i, ndai mung ngai tsun ai shagu shara shagu, ndai hpe tsun shalawm ai hku rai nga. Mada dai ni gaw ga san n san ai le, rai tim, san ra gaw ga san re majaw, ngai na ngai san na ngai bai htai dan ai i. Taw mi kaw na Karai Kasang hpe chye, Karai Kasang amyu re nga yang gaw, hpa rai na Hkristan naw tai ra na, she tai ra. Karai Kasang hpe gaw chye tim, anhte Karai a tara hpe mi n hkan ai. Ndai najaw htung a majaw anhte hpe masha ai lang kau nna, htunghking ni mung yawng anhte hpe adip arip re htunghking tai wa, atsang sha shangut na hpe mung grai li shali ai i. Dai majaw, htaw sana sasana ni sa nna ndai htung hpe sharai kau ai hku rai nga i. Sharai kau nna, Yesu hpe kam let, Hkristu Yesu hpe kam let, htunghking ni hpe shatsang kau ai hku rai nga. Ya ga shadawn magun lit gun yang, tsa moi gaw tsa bang ai le i. Tsa n lawm yang n mai, dai anhte htung re nga jang gaw, ngai gaw tsun tsun, taw mungkan ting jawm lu ai tsa hpe wa anhte htung ngu na gaw mai na i? I, n re gaw i, dai gaw. Dai gaw htung nga gaw. Dai ni gaw, nga chyu ni hpa ni bang sai le, ma ni ang, anhte Hkristan sa yang, tsa gaw n lawm ai gaw, kata tsa lu prat n rai sai le, i nawku hpung sara nta, naw n lu hkan jaw n chye tsun ai le, lu ni hpe n lu na, rai tim, ndai htunghking kaw gaw hpa baw rai na, nga chyu ni i, nbaw shat ni jaw rai sa, nga chyu hpa lap ni, na htingbu shaga nna dai kayau na nbaw shat hte sha hku rai nga, kadai mung hpa nga mung n nga le, yawng bri e mung n lawm ai, ga shut ai man n lawm ai, i hpa lap she lu ai gaw, i nga chyu she lu ai gaw, amoi na ni gaw dai n lawm n mai re nga yang mung, dai mung baw gaw bai htung gaw bai n rai sa i, dai hku na anhte, dai ni, sinna sasana ni gaw sa nan sa ra ai, shanhte gaw prat madang ma grau dep ai ni re majaw, anhte hpe sharai ya daw ni mung gaw nga ai. Rai tim, nanhte htung yawng kabai kau ra ai ngu ai masa hku sharin ya ai hpe gaw, shanhte hpe anhte gaw mara shagun na lam n nga i, shanhte chyeju gaw 100 ya hkai nung 100 maka 200, 300, 400 le, ya hkai nung 1000 nga yang 1000 rai nga. Shanhte n sa yang mi gaw anhte hpa rai na, ya ngai gaw, sinna sasana ni lama n tu yang, Wunpawng sha ni lama Hkristan n tai yang hpa byin na ngu, dai nye na research langai mi ngai myit lawm taw nga hku rai nga i. Ya sara kaba, anhte nye sara Doctor Ken Lo Ching kaning nga, shi hpe san yu hku rai nga, anhte Hkristan lama n tai yang kaning rai mat na ga ai kun ngu i. Dai Hkristan gaw tai ra ngu ga le, Yesu, sinna sasana ni gaw sa nan sa, shanhte hpe chyeju dum ra ai. Rai timung, kanu kawa gaw, kashu kasha ni a lam gaw yawng gaw n galaw da gaw i, shanhte aten na shanhte hte hkrak ai hku galaw da rai nga. Dai majaw, anhte gaw sasana ni e du da ai lagaw lahkam kaw nna matut hkawm ra hku rai nga i. Sasana ni n nga, aten hta n nga ai, n byin ai lam ni dai ni anhte kaw grai byin taw sai. Dai majaw, sasana ni aten na masa hte hkrai hparan n lu ai daw ni nga wa i. Mungkan na Hkristan ni a rawt jat su hprang ai amyu lam hta myit hkawn dum wa lam ni mung nga i. Dai hta hkan na dai ni anhte mung, Hkristan tai let, mi na anhte manu dan ai htung ni, ga shadawn shada hkungga ra. Shada hkungga ra lam gaw, moi kaw na nga gaw, i, masha rai nga, zai ai ngu dusat n re le i, kanu hpe kanu hku hkungga ra ai, manang hpe shadip arip n mai galaw, la law ma ni hte jahkrai ma maumwi ni hpa baw rai, shada n mai dang sha ai, n-gun ja wa ja ku, i, n mai roi sha hkat ai, roi sha yang dai hku roi sha wa jam jau hkrum ai ngu de, sa wa rai nga i, anhte gaw kaja ai sharin ai lam ni rai nga. Dai majaw dai ni anhte gaw htunghking ngu shaloi gaw, ka manawt ai, kabrawng ai, numwan numla, bu hpun sumraw, dai hpe hat tsun ai n re, anhte a myit masin kata na mi chun ai feeling, idea, i, ndai ni hpe dai ni anhte bai, dai ni bai anhte Hkristan tai let, bai hkrawk la ra ai lam, ya jahtawng htu ai, ya Japan du jang he, jahtawng htu ai le i, ngai nang kaw pyi jahtawng n htu, dai kaw du jang he, jahtawng ma jahtawng htu, kai htum htu hku rai nga, Myen mung kaw gaw n htu, Yangon kaw, anhte Chyum jawng de, buga hpung hkan kaw she n htu ma dawng, yu, dai hkan e rai nga i dai, yu, dai hku na, dai majaw ya tsun ai lam gaw galu sai re majaw mi lai hten na i bai ginhtum dat ai lam re, dai majaw, htunghking hte makam masham gaw hpyen n re ai, shan gaw rudi langai kaw na sa wa ai, rai timung, Karai a yaw shada hte nhtan shai na shinggyim masha lata de du jang, kaja mung lawm wa, n kaja mung lawm wa ai. Dai ni anhte gaw kaja ai daw hpe la na, n kaja ai daw hpe sharai kau na, Hkristan nawku htung mi nga tim masha lang kau jang n kaja wa ai re i. Dai hku na, dai hpawt na htawk hpe gaw ndai hku ginhtum dat mayu hku rai sai, chyeju kaba sai.